Gelek kadak dari Ayah Badri jo Pak Lex sarombongan bakawan-kawan cako, lagunyo Siriah Langkok. Dari Ayah Badri malalui Pak Alek, lagu dipapanjang, sampaikan ka ujanyo, taruih. Saketek pasan dari Pak Jorong malalui Bang Bola, Jubang Wan, sarato Daun, sarombongan ka Pakai Dason. Masalah Pak Jorong Marando ko tingga manunggu ari sajo lai. Baguro kali ka beres, Dason. Nan status Marando ko ka diubah lai, yo. Kalau tipak badan diri kami ko Dason, salapeh bulan Ramadan kapatang ko, iyolah insaf kami, lah sadar kami, kambali kami ka jalan yang lurus barang taruih, yo. Iyolah insaf, iyo indak, bini urang iyo indak, indak lah iyo. Cuman di ayah badiri ko malalui Pak Lek, nan ma nan perei malam kini ko, tolong sajolah tunjuak tangan, yo, pasan dari ayah badiri. Cuma kato bajawek nan sabuik dari Pak Jorong malalui Pangkola, Satumangguang, Sarubangan, ko patai. Sakali kato tadorong bapantang untuak bagaji suruik, memang iyo patai sajo ka tapi ati, nan lain bialah indakkan iyo. Dari Pak Jorong. Kato abang ka denai tadi, bini urang dek abang indak, itu balai ulu ido ati, di siko ati mangko ka rusak. Mangko ka rusak, pangkola di malinanyo, apo caritonyo tadi, bini urang dek inyo indak. Kalau bini makan tu indak, ai bisuak mak digungguangnyo, dek awak tanam madinah, dek kawan baelo-elo, ai baelo-elo, ai tanam, dek awak tanam madinah, dek kawan baelo-elo. Datuak Siri. Banguan kato dio. Dai, pasan Pak Jorong malalui Banguan. Kalau nan di ati, tantu iyo nan jadi. Tapi kalau parasaan ka bini urang, itu selingkuhan namonyo, dai. Ndak bisa diubah, dai. Lai tadanga dek abang, lah denai ka bapiak salingkuhan, pandangi oi batin ambo. Dek dasar tolonglah danga, kaco itu juo katonyo, dasar lai satuju pulo. Ino sumatonyo karesan rusuah dek inyo. Dima-dimanyo jalingan bakeh ambo. Oi, karo sungai Padang, Kan lah samo patai cadiak juo, Pak Jorong babisiak kabake Pakola sabatang ko. Kalau nan sayang Pak Jorong kabake patai, jan ditanyo lai. Apo lai kalau patai ndak balaki, iyo ciek patai ka tapi ati di Pak Jorong deh. Itu carito Apak Jorong baraku dek ibuenyo, barali lah duduak tinggi. Sayang kasiah tadorong ka padangan, baino juo takuik kasiah indak lah manjadi. Indak lah manjadi dah, indak lah dimanyo kini, cuma bamau tolong sampai ka keluarga. Kalau buliah ndak picayo bana patai malam kini ko, ndak jaleh bana di patai ko pasan Pakola baduo jo Pak Jorong. Lah sampai kami di baladang untuak kamari tadi ko, nampak postingan eka patai pakai baju kuniang. Babaliak kami pulang baliak, Pak Jorong manuka baju jo baju kuniang. Baitu bana lah sayang Pak Jorong ko kabake patai, yo. Antah cimangko, antah cubadak, antah iyo lah, antah indak lah malang, anak amak kanai otak badan awak. Dek Apak Jorong ko, di ma ditanyo, di mano, kini nyo kini ko kanai otak badan awak. Ko mintak tolong mamula kabake kawan dunsanak guru kasadonyo nan lai batahan jo baru malam kini ko di siko. Tibolah cadiak kawan Pakola jo bangguan kini ko yang ka tangah, yang ka puak ko yang banamo Pak Jorong. Batua atau indak Pak Jorong babaju kuniang kini ko, ayo. Op. Diralat saketek pasan Pakola cako, masalah Pak Jorong manuka baju samo baju kito dek kameja katigo tadi, dek Pak Jorong manuka jo baju kaus kuniang, bukan babaliak japuik pulang tai. Untuang lai ado stok dati oto baju Pak Jorong baju kuniang, batuka di lua tadi, makonyo lambek kami masuak. Apak Jorong babaju kuniang, sabana bujang malam ko di madenai, indak kapaniang denai baun kaun sajo. Eh, bujang Jorong ko, rusuah den inyo di madenai, kini ko iko juo mangkonyo. Kapalo badia lah tahanuang, antah di mano tabedonyo, di paniai namo lansuang, dek pamenan urang bapunyo. Ondeh tuan ai, di ma lah ditanyo, rusuah den inyo, den inyo, karesan dalam atak juo. Op. Leh, iko kapalo badia. Dari kapalo badiak indak mananggia doh, kalau tatompang biduak manangkodo dan daya. Op. Tai, pasan Bang Iwan, Bang Mola jo Pak Jorong, mandanga pantun patai nan sabanta ko, ilang lo jajak nan satitiak, dek ulah ujan satitiak nan malam tadi, dek ulah kami dak jadi datang mancaliak patai bagurau. Baa nan kami ka tibo, sinyal dak ado, kama kami ka mintak alamaik tu, yo.